Yew embaz ma ercaye ûnî ma het o, ma înka yey ra persenî, kom û kura ra. Xeyr omey. Xeyr mond ib, Allah razî, şima senîn, baş? Weşîya tu dayza, ti koma dew ra yî, kura ra yî, ma tu bişinasnî? Nomey mi Îsmaîl Karabulut. Ez Pîron ra ya, dewa Kelkum ra ya. Dayza înka TRT World estu, TRT Arab estu, TRT Kirdasî estu, TRT Zaza çin î. Înka Zazay TRT Zaza wazenî, nî nêwazenî? Eya ma wazên, qey ma nêwazên? Ma qayîl bib, qey çinî? Diyarbek zara de çi hend Zaza est? Diyarbekir nîme yew Zaza. Sermîyon partîyo qal Zazayo nêkenî. Zazay yin ra çî wazenî, ni nêwazenî? Wazên, ma qayîl wa ma sawunmîş îb. Ehn milletvekilî Zaza z estî, wa ma sawunmîş îb, wa bizon ma estî. Ma qayîl wa yin qal ma bikî yanî ya. Yanımızda bir arkadaşımız var. Şimdi mikrofonu kendisine uzatıyoruz. Seni tanıyalım. Ben Mehmetcan, Diyarbakırlıyım. Diyarbakır'da Zaza nüfusu? Diyarbakır'ın yarısı Zazadır. Benim arkadaşlarım da Zaza var. Zazalar, tanıdığınız Zazalar Zazaca konuşabiliyor mu dillerine aktif bir şekilde, yoksa genelde Türkçe mi konuşuyorlar? Yok, aktif bir şekilde Zazaca konuşuyorlar. Zazaları yani birbirini görünce sürekli Zazaca konuşuyorlar. Aktiftir Zazaları. Teşekkürler. Son bir söyleyeceğin söz var mı? Buradan bir Zazalara bir çağrın var mı? Bir Zaza TV istiyoruz, bir de bir Zaza Derneği açsanız iyi olur. Teşekkürler. Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Yanımızda iki değerli Zaza var. Önce onları tanıyacağız. Seni tanıyalım. Ben Davut Bozdaş, Diyarbakır doğumlu, Dicleliyim. Adana'dan buraya geldin. Adana'da Zazalar çok mu? Adana'nın çoğu zaten Diyarbakırlı. Zaza çok, aynen Adana, Solaklı, Doğankent, o taraflar, Karataş tarafları hep zaten çoğu Zaza. Zaza çok yani. Zaza her yerde. Malum İngilizce yayın yapan TRT kanalı var. Kürtçe yayın yapan TRT kanalı var. Arapça yayın yapan TRT kanalı var. Zazaca yapanı yok. Yani Zazaların bir TRT Zaza talebi var mı? Bence olmalı zaten. Çünkü Zaza geçmiş yılları bayağı bir derin yani. Zazalar dili olmalı yani. TRT Zaza olmalı yani. Evet. Dayza ma tu bişinasnî? Namê mi Turan o, Licê ra ya. Namê dewê ma Comlaş a. Licê zerre de Zazay zaf î, nê Kirdasî zaf î? Ama mi vajî eynî yo. Têmo kewto. Ê, eynî şorba ya. Peki dayza, ti in gure di von se TRT Zaza gerek bibo, nê nêbo? Gerekî bibo ma bi. Heme ziman esto, gere Zaza çinî bo. Zazay ma, şima ra ena qal persîme. Şima deyîron Zazayo guştarên, nê nêguştarên? Goşdarî kenê, goşdarî nêbeno ki. Dayza ti? Tabii ki de. Dengbêj biz özellikle Zazaları her zaman yaşlarını bekliyoruz dengbêj şarkı söylemelerini. Ma persayîş ma înka ra ma ehendo ay ra pey ma hema kaş kên ma Zazayo ra persenî, qal şima zî estî se Zazana dergîsî. Ewra ra ma rê binîsî, şima Diyarbek zerre de îse, ma yên şima di roportaj kenî, xatir bi şima, weş ben xo. Şima ser.